Qala an-Nawawi law qara'a al-Qur'ana minal mushafi lam tabtul salatuhu sawa'un kana yahfaduhu am la bal yajibu alaihi dhalika idza lam yahfad al-Fatihah. Para bapak, para ibu jamaah salat subuh sedayanipun ingkang mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pilih maos Al-Qur'an wonten ing dalem salat. Sae menika salat fardu utawi salat sunnah, sae menika salat jamaah utawi salat ijen munfarid, menika termasuk bagian dari kesunahan ing dalem salat. Khususipun wonten ing dalem rakaat sepisan kalih rakaat ingkang kapindho. Rakaat pertama, rakaat kedua saksampunipun maos surat Al-Fatihah. Nah, surat Al-Fatihah menika wajib utawi rukun. Lajeng saksampunipun surat Al-Fatihah waladhdallin amin menika terus dipun sunahaken maos sebagian ayat dari Al-Qur'an. Baik satu ayat atau kurang satu ayat ya enggak apa-apa, sekiranya ayat itu panjang, atau satu surat sekalipun itu juga tidak apa-apa, atau bahkan 2 surat atau 3 surat juga tidak mengapa sekiranya surat itu pendek. Artinya tetap disunahkan maos sebagian ayat saking mushaf Al-Qur'an atau saking Al-Qur'an. Lajeng pripun misalkan sebagian orang dereng apal sebagian ayat Al-Qur'an kejaba namung Fatihah. Dadi mung apal iki krana mung Fatihah tok, liyane mboten wonten apalan misalkan. Menika dipun bolehaken madhep Al-Qur'an utawi madhep mushaf. Sae menika digodhogi, digujengi utawa boten. Terus misale mushaf Al-Qur'an iku didekek sampinge nggon dhuwur meja napa menika meja mushaf sing dhuwur menika. Lah niku boleh terus awake karo klirik, utawa misale mushaf niku kok di depan kita ya tinggal membaca mushaf Al-Qur'an yang ada di depan kita meskipun kita sedang di dalam sholat. Meskipun bacaan Al-Qur'an setelah Fatihah menika sunnah. Jadi maca niku nggih boleh. Utawa mushafe digujengi atau dikempit karo sedekap tangan kiwa atau tangan tengen nganggo utawa nggawa mushaf utawa HP Android sing wonten aplikasi Al-Qur'an dibuka ben iso kanggo diwaca nalikanipun salat. Lah menika boleh. Niki dawuhipun Imam An-Nawawi, "Lau qara'a al-Qur'ana minal mushaf lam tabtul sholatuhu sawa'an kana yahfadhu am la." Apabila seseorang itu membaca Al-Qur'an dari mushaf, maka sholatnya tidak batal. Artinya tidak batal itu boleh, baik dia itu sebenarnya sudah hafal ayat yang dibaca atau belum. Maka bagi santri atau siapapun kok misalkan karo napa menika ngakeh-ngakehaken anggenipun maos Al-Qur'an di dalam salat nggih ngoten niku caranipun. Nggawa mushaf utawa mushaf disaleke sampinge engko diwaca pas salat niku, utawa karo murajaah nek sing duwe apalan karo ngeling-eling apalane, aku wingi duwe apalan iki, terus pas salat mushafe dibuka diwaca pas salat niku boleh. Bal yajibu alaihi dzalika idza lam yafat al-Fatihah. Bahkan seandainya bagi orang yang belum hafal Fatihah itu malah wajib membuka mushaf. Misalkan ada seorang mu'alaf atau misalkan orang yang baru balik, ketika kecil belum sempat mengaji, keburu balik. Sebenarnya dia terlahir dari keluarga muslim, ning pancen ora tau diwarai ngaji sampai tekan balik. Ketika balik dia duwe kewajiban salat, padahal Fatihah durung apal, utawa dia seorang mu'alaf isone mungkin maca syahadat wis dituntun-tuntun alon-alon brodal gradul. Padahal ketika dia membaca syahadat masuk Islam,
secara otomatis kewajiban di dalam rukun Islam itu ya mlebu. Berarti begitu dia syahadat wajib sholat, wajib poso, lamun puasa ya wajib lak ndang haji utawa daftar haji, poso niku dadi wajib kabeh padahal durung iso apa-apa. Lah ya niku mau mushafe dibuka diwaca surat Fatihah nalikane pas sholat. Oleh niku karena membaca Fatihah itu adalah bagian dari rukun sholat. Nek ora maca Fatihah sholate malah batal. Nah niki ning yo langka wong kok ora hafal Fatihah niku langka. Tapi memang bisa jadi terjadi tadi kalau dia adalah seorang mu'allaf yang mu'allafnya itu memang benar-benar belum bisa mengaji atau anak yang baru dewasa atau baru balik yang mana ketika kecil tidak pernah belajar mengaji sehingga Fatihah sekalipun tidak hafal. Kalau memang Fatihah sekalipun tidak hafal maka ya memang tadi boleh atau bahkan wajib membuka mushaf untuk dibaca. Terkecuali kalau memang dia sama sekali belum pernah bisa membaca. Nah, sama sekali belum pernah bisa membaca maka surat Fatihah bisa diganti dengan membaca sebisanya sekiranya setara atau sepanjang membaca Fatihah. Misalnya seorang mu'alaf pancen blas durung iso maca Arab misalkan, ya terus mau arep mushafe dibuka ya ora iso maca Fatihah pancen lagi Islam misalkan, ya teko maca sak isone tasbih ya tasbih, isone takbir tok ya teko takbir, ning tetep setara atau sebanding wektune menika anggonipun maos surat Al-Fatihah. Iki menawi napa menika membaca mushaf atau membaca Al-Qur'an di dalam salat kados mekaten. Artinya boleh bagi kita apa meneh nek awake dhewe niku tahajud, salat malam, salat ijen pengen ngakeh-ngakehake maca Al-Qur'an di dalam salat nggih ngoten niku. Mushaf cilik nika dikempit utawa mushafe kok ke sampingin dhuwur meja terus diwaca halaman kanggo 2 rakaat, sak halaman kanggo 2 rakaat, terus iku nek ajeg suwe-suwe saged khatam. Sehingga ada fadilah tersendiri ketika kita bisa menghatamkan Al-Qur'an di saat kita sedang sholat. Karena dawuhipun Allah, warattilil Qur'ana tartila, dan tartilah dalam membaca Al-Qur'an, dan ayat ini konteksnya adalah di saat sholat. Maka dulu sholat tahajud dan ketika tahajud itu memperbanyak bacaan Al-Quran itu hukumnya wajib dulu, tapi sampai kemudian turun Al-Muzammil ini ayat terakhir, kemudian itu menjadi dalil dinasahnya atau dihapusnya hukum wajib tapi menjadi hukum sunnah. Hukum wajibnya namung kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kagem kula panjenengan minangka umatipun menika dados sunnah. Lah niki. Tapi nek misalkan awake tetep pengen nglanggengaken menika nggih sae sanget senajan sunnah kita nderek-nderek dumateng Kanjeng Nabi. Makaten subhanallah.